Etu pahar upor te ase de. Apni khan kun kun sabole ase? Ekdam bishi pahar upor te ase. Bishi kiss kuri ase mohan ke. Mosor bishi ase. Mosor bishi nohoi, kiss kuri ase mosor pra. Apni khan toh keneka ase ho? Khobor sobor bhal ase na nai? Sabi, yate iman pani bhal ase, sundur ase. Khabole iman taste hobo. Mohan jabo, mohan jabo, tai banai banai ahi thakibo. Sai thakibi de, moi video banai kena jabo hephale. Ami khan toh uthi jai ase de. Thik ase, thik ase, moi bi jai ase de. Acha. Thik ase. Iman up ase sabi, iman pathor dangor dangor. Himalaya pahar te jabole ase ami khan. Lakpai shangpai. Iman ucha ase sabi. Ki kobo na? Kun ahibole mon ase, yate ahi kena sabi de. Picnic khabole ahibi de. Ami khan jaga dikhai dibo. Iman bhal ase. Iman bhal ase yate jaga tu. Aya, moi bi napara hoise tu, sabi na. Iya. Moi dekhai dibo. Sabi, iman ucha ase. Iya. Hey, ekjon tu uthabo napara hoise. Nalage koise. Iman upor te ase sabi. Thik ase, katibi. Moi bi jai ase. Gao ya gakhu. Hai, najabo bole tai. Aya, etu bi uthibo napara hoi jaise. Tani dibo koi kene yate matha te lagi kene. Iman adha mura bi nohoi to na. Iman sundur ase jaga khan. Hai chor, hei chula ke, hei ya, hei ya. Itu manu bas tenga khata manu ase, sabi. Hodai hodai bas tenga khatibo aibo, aibo koi thake. Moi etu Himalaya pahar te uthi kena berai kena aha ase na, etu khan toh olop solop ase. Itu maiki tu bishi pare hiya, ahi jaise. Ahi ase de, sabi de apni khan toh. Ami toh dao uthai ase de. Tai toh ahi ase, boi bi nokore. Apni keneka uthibo? Uthi jabo moi. To mobile toh kote rakhi kena uthibo? Oh, matha te. Pocket te hoile bi kote hoile bi gusabi, hoile bi. Thik ase. Apni khan ahibole mon thakile ahibi. Sabi rasta khan bi bishi, pani khan bi sundur ase sai. Aiya. Pahar laga pani tu iman sundur ase.